¿Cansado de que no tiene ritmo tus videos solamente porque no tienes efectos de sonidos y de que tampoco se aprecia bien ni siquiera tienes hilo porque no tienes unas buenas fuentes para tus textos y solamente usas la que tiene por defecto tu edición de programa? Pues quédate a ver este video porque vamos a hacer un review de todas las fuentes y también efectos de sonidos que traen estos dos packs que les voy a dejar en la descripción. Y les recuerdo de que estos packs son 100% sin copyright. Así que mientras esté bajo mi control estos packs de efectos de sonidos y fuentes, pues déjenme decirles de que estarán haciendo unos videos bien chéveres y con muchas vistas gracias a esto. Así que mejor comencemos. Bueno, me arrepiento de decirles de que vamos a comenzar porque antes de comenzar les quiero dar un aviso de que por favor vean el video hasta el final porque si no YouTube no lo va a recomendar. Y por favor también les recuerdo de que le pueden dar like y suscripción porque estoy sacrificando mi vida solamente por ustedes y por la tarea. Oh shit, here we go again. Hello. Hi. Bruh. Y todavía muchísimos más. Son tantas las fuentes de que no entrarían en un video completo, así que descarga estos packs de fuentes si quieres tener unas miniaturas muy llamativas y también descarga los efectos de sonidos para que tengas los videos más chistosos del mundo. Recuerda suscribirte y darle like si has visto este video completo. Que Dios te bendiga y yo soy Turti y me despido. Adiós. Por cierto, estos packs no son míos, así que le doy créditos al E3 GTS por usar uno de sus packs. ¡Ya, adiós!